Laging bago mga idol. Medyo malapit-lapit lang dito sa tinatala ng dumaan. Salian. 1L sa Luandangs. Ano? Laki. Matang haba. Laki, mahaba. Ng barko. Oh, kita nyo. Kasi malugom na yung araw. Mga boys. Wala pang gawi. Shout out! Jay Rinse! Wala pang lagi yung nila ni kasi pinang munggok. Shout out, Tamo Samil! Sa Forward! Shout out kay Kuya Noy. David Vlog. Yeah, man. Oh, Tap, balik. si Boss Anoy. What's up, maniga? Shout out, Tamo Samil! Uy, ate. Bowers Team Vlog! Kurt na, i-4 namin. Wapo! Kita-kits na lang tayo bukas. Bukas.